ba tata na ba mama bakundi kati na Kristo beto zola banda kilokolo ya beto ya vendredi 7 janvier 2022 na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo bika kiyenge ya nzambi na zola ya Kristo Yesu kuvwanda na beno nyonso. Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom. Célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que ta manière d'agir est redoutable. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre t'adore et chante ton honneur. Elle chante ton nom. Amen. Amen. Na beto ke kuyimbila bibuku zole ya tete ya konchiko kintuadi numero 12 onzambi mpungu butu yindulaka onzambi mpungu butu yindulanga mavanga ukutu silanga tumwenivo ukutu banzilanga mukutu vana yitu vingila ofumu bikatwa kuzitisa kusambila mukedika ofumu bikatwa kuzitisa kusambila mukedika tumweni kweto ntangu ya kuzulu itumbukanga suka myamyonto mukutu yo chisa mukutu tesa mumenisa zinkununu zazo ofumu bikatwa kuzitisa kusambila mukedika ofumu bikatwa kuzitisa kusambila mukedika beto kesambila kemboswa nzambi na mazulu nzambi ya moyo nzambi na kembatukulu pensukunu ve mvangi ya babima nyonso mpungu tulendo kwa kayengele kemboswa zitu swana zangulwa na suka yai ina betu zula banda kilumbu yai betu zula zangula nkumbu yange tata nzambi na betu zula zangula ngepe na kilokula yai ina ngekele kukuchikisa beto bisika ina beto ikele mena kimpeve betu ke kintwadi na ntadisi yange na betu zula kuvutu zila nge matondo na kuzangula nge kuiza vwanda na beto kintwadi tata vwadi sa beto na makulu yange na bika penge lemvo kila beto samu chibetu kiba bantu ya kusumuka kuiza yamba beto kuiza lemvo kila beto kuiza sukula beto na menga yange na bika kilokula ya vwanda irusaku munu na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bapangi kachina Kristo muchindu betu metanga chibeto yangalala na mfumu na beto sika yandi beto nyonso kuzangula nkumbu ya yandi ni na mambu yai betu zula kujamba beno nyonso kote ni kote ngekele yina ngekele kulanda beto na lukutakani yai konchino yina ngekele vili ni vili yina ngekele kisika ni kisika yina ngeikele na nzila ngeke na landa na shombro ngetete ngeke na landa partout yina ngekele bika ngekwiza na kiyenge ya mfumu na kilokola yai nzambi yamba beto nyonso na kilokola yai matondo na nakulakisa kesi ya beto ke yimba kaka beto babo tu yangalala beto babo tu yangalala kakutuzolanga matondo yangalala na mfumu na tatamana kutonda na kuzangula yandi kuiza na kiyenge
ya mfumu ya betu Yesu Kristo. Na yina betu zola sambila samu na kuwama na kuwa mambo ya nzambi sambila pelomba na mfumu yandi moki sangina kidokula ya tata nzambi tangu mekulunga yina betu zola kuwalu zolo yange na nzila ya mambo yange bika nge mosi kuiza kuzonza na kati ya beto bika nge mosi kuiza lungisa luzolo yange na kati ya beto tata nzambi mokisa beto tata nzambi zonzila beto jingimisa mayindu ya beto jingimisa mayindu ya beto samu na kuwandinga yange na nkumbu ya Yesu Kristo mfumu na kivukisi ya beto melomba amen. Amen. Na tangu yayi beto ke kutanga mambo ya beto muchindu kele ntwadusulu ya guide biblique ya beto muchindu kele ndandanu ya mambo na guide biblique ya beto na mambo ya beto ina beto ketanga samu na suka ya yina kele na kanda ya Yesaya kikapu yina ya 55 kibuku ya sambanu ti ya nsambo dia Ésaïe chapitre 55 les versets 6 et 7 bika beto tanga yao na nkumbu ya mfumu. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt, que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses pensées, qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Amen. Amen. Na kuchim na kubangule yao na kikongo betole na zonza beno kusosa yave na jina yandi kile na kutalana beno kubombidile yandi na jina na tangu yina yandi kile lukufi na beno bika muntu imbi kubika banzila yandi na muntu jina kile na banzila ya kusumuka yandi kubika mabanza ya yandi vutuka na yave jina ke kufuila yandi nkenda na nzambi ya beto jina ke kulemvo kilaka batangu nyonso ba pangi kachina Kristo muchindu beto mezonza tete kele guide biblique ya beto intu ya jambo ya beto ikele samu na mvula ya mbote na ya kiese samu na mbote samu na mvula samu ti mvula ya beto vwanda ya mbote na ya kiese pour une bonne et heureuse année itu ya diambu ya ikina zola zonza diambu pour une bonne et heureuse année muchindu ya ukele muchindu resume me yake na zonza ti mambo yina betu fana kusala ikimefana kana samuchi mvula ya beto vwande kitoko na ya kiese. Alors papangi kachina Kristo na jina mvula ya beto me banda beto me se souhaiter to betu mezonza na bapangi bika mvula ya ivwanda kitoko bika mvula ya ivwanda ya sonte ya mboti mavimpi na nge bika mvula ya ivwanda ya kuzanguka bika mvula ya ivwanda ya kijenge bika mvula ya ivwanda mambo mengi ya kitoko ya mbote jina betu mezonza na bapangi cha jina betu mekota na mvula ya bika nzabi kuvwanda na nge vwanda na mavimpi vwanda na kese vwanda na kijunu vwanda na baya kaka chiki vwama ba mambo mengi prosperite ya tuzega ba mambo mengi betu mezonza yake jambo ya kiese betu metala kiese betu mezonza chibika nzambi kupesa beto mavimpi kupesa betu wa mambo nyonso yina ya mbote matondo yakele mbote betu metekisa nzambi ya betu na mantwala na kuzonza chi ngayazo la vwanda chi nzambi pesa betu babima nyonso yina me bapangi kachina Kristo diambu ikele mosi betu mezonza yao c'est bien nga yake ni objectif ya betu kukuma na bitezo yina ya mbote nzambi kukumisa betu na bitezo yina ya mbote na levo ya yandi c'est bien yake ni diambu ya mbote yina ni betu kina kuzonza faso yina
me diambu ni diambu jina betu zula kuma na yao bamindele mezoza ci objectif ni objectif yina betu zula atteindre diambu ni diambu yina betu zula kuma na yao to betu zula jidika to betu zula réussir to kulenda na kujidika to kulenda na kukumisa to kulenda na kuvwanda na kitezo yina betu zula kuma il faut que beto remplir ba condition il faut que beto jidika micheno yina lungisa micheno to ba mambo yina mekufwana na sabu beto kuma na kitezo yina sabu beto lungisa kitezo yina beto kina zula kukuma ni yina nga bamezonza ti ba condition à remplir pour atteindre nos objectifs nga bavuya betu ya kele ni kukuma na vitezo yina ya mbote na mvula yayi tinzambi sadisa beto ya kele diambu ya mbote me diambu ikele mosi wi yina ni yina ngeke na zola tinzambi jidikila ngeba mambo yina maintenant tata nzambi iki yandi kina zola pe pour que yandi jidikila ngeba mambo iki tata nzambi kina zola ngesala pour que kintwadi beno chemine beno diata pour que kitezo yina ngeke na kuzola kukuma ni kuna yesa yame kupesa beto sekre yayi to diambu yayi ti mvutu yayi ti beno kustomba to beno ku sosa yave yina na tangu yina mekulunga beno sosa yandi na tangu yina mefwanana mundele mekuzonza ti pendant qu'il se trouve pendant ba yina kena kukwenda l'école bamezaba ti yake adverbe ya tangu adverbe de temps pendant yesa yake na kuzonza ti beno sosa tata nzambi yave na tangu yina mekufwanana kususa yandi apreve mengifwa na kususa yandi na tangu yina ya kulunga diambu ya tangu kele ngolo papanja munu yandi ci beno kuzonza beno kubokila yandi na tangu yina yandi kelu kufi na beno diambu ya tangu ke diambu ya pasi babantu ya kaka na ba rendez-vous yandi ke voandaka toujours en retard même si diambu ke yankizi sina teleur voanda ku parfois opportunité diambu ya mbote ya bame kubumbila yandi me jina bakena kuvingila yandi na tangu yina yandi kila kukuma ve yandi mekwenda tete na banzila kaka yandi meluchisa tangu yina yandi mekuma ome depuis tangu yina babu andi vingila nginge voanda wakote obu voandi sala fasebo mais c'est trop tard alors ba mambo mingi betu kena kurate parce que yamekuma trop tard betu melutisa tangu betu melutisa pe mambo mingi ya mbote samuna retard ya betu ni jina yesa yake na kupesa betu secret ya réussite tu yetu sakumuno na kizimbi ya betu na mvula ya ngeme banda jina ngiki na zula chi ba mambo ya mbote kina kukumina nge yesa yechi samu chi ba mambo jina ngiki na kusosa kukumina nge alors secret sosa tata nzambi na tangu jina yandi kele invoquez-le tandis qu'il est prêt jina yandi kele lukufi nange chisosa yandi kulutisa tangu ve kukwenda vina suka ya mvula yayi cho munu mvula sala faso yayi sola sala faso yayi mais tangu meluta ou bien mu melenda ve non yesa ya au début de cette année mon frère ma sœur na kubanda ya mvula yayi ngemezonza ba mambo mingi me secret sosa tata nzambi yine yani kiteti na banda mvula yayi kintwadi na yandi sosa kizizi yandi c'est vrai ngekina sosa di boko ya yandi kusala yandi tabila nge yandi yidikina ngiba mambo mingi c'est bien mengekina zonza yao me kingesi fwana kusala yesa yachi sosa kizizi ya tata nzambi nzambi ke nzambi ya longo kususa kizizi ya tata nzambi ni kaka jina pasko mingi betu kina sala jambo betu kina kujirika ba mambo mingi betu kina kusambila samu chi tata nzambi jirikila betu ba mambo ya nene na kizingu ya betu yandi pesa betu prospérité la paix les vœux de prospérité les vœux de santé ya foso ya bakaka chi beaucoup d'argent foso ya c'est bien
betu kina zona chiba mambo yina betu kina betu kuzwa yao na betu kina sosi tata nzambi kujidikira betu yao me eske ngizaba iki melunga pour tata nzambi jidikira nge yao ngikina kususa kaka ba mambo yina c'est bien susa ba mambo yina me diambo ya ngolo sosa tete bulongo ya tata nzambi sosa na kujata na tata nzambi nzambi mekuzonza na Abraham que marche devant ma face et sois intègre jata na ntadisi ya munu na vwanda muntu ya kulunga ya ludedo mo sosa kujata na tata nzambi nzimu kina zonza sijata yeyiswe tunatambula moyo tunatambula moyo jata na Yesu ni jina kikupesa nge moyo ni jina kikupesa nge kiese ni jina kikupesa nge kijenge moyo ya imvu na imvu mepe kiyengi na inza yayi muchindi betukenda zonza kati mujata nga Yesu mutuki saka yenge kujata na Yesu kujata na tata nzambi ni diambu ya lusaku munu alors Yesu yeti sosa tata nzambi c'est-à-dire jata kintwazi na yandi jata kintwazi na tata nzambi sosa tata nzambi ça veut dire que sosa ba mambo yina ngedenda sala ya kitoko samu chinge vwanda kintwazi tango nyoso na tata nzambi ikime kulunga alors pangia munu na yina ngikina kuwa mambo yayi ngalusambulu ya betu nyonso muntu na muntu likuzonza chitata nzambi ikime kulunga musala na debu ya mvula yayi samu mujata kintwadi na nge ikime kulunga tata nzambi yina ngikititi lukufi samu kurate viba ya opportunité au début de cette année ikime kulunga na munu na kusala pour que mujata kintwadi na nge yina ni kususa tata nzambi kususa kizizi ya tata nzambi kususa kuvwanda kindikuna tata nzambi c'est la condition c'est le secret de la réussite bien-aimé kususa kaka yina kena maboko tata nzambi ve lusa kumunu kimvwama ba mambo ifosu yayi oui tout ça yake na maboko ya tata nzambi mengine kuzwa yao ngikivwanda ve de loin na ngikena kulomba tata nzambi pesa munu yayi non approche toi de Dieu jata na yandi na yina ngikina jata na yandi yina ngikina kutwadu sula mpeve yandi yina ngikina kujirika ba mambo yina kina kujirika yandi ça veut dire que ben mekuma ba ami ben mekuma ba njiku ngemekuma nkundi ya tata nzambi alors ngikina kulomba yandi pe yandi mezaba bansatu ya nkundi ya yandi bansatu ya mwana ya yandi ngikina kujata kintwadi na yandi na kujangirika tata nzambi alors ngeke kutala lulendo ya tata nzambi na mvula ya ipangia muno lulendo c'est pas kaka ngeke tata nzambi sala fosu ya oui tu attends beaucoup de choses de Dieu mais qu'est-ce que Dieu attend de toi qu'attend Dieu de toi iki tata nzambi kena kuvingila pena nge alors si beno me bwabisa mabanzi ya beno geme zonza na yandi yina ingekira kuvingila yandi peke na kuzonza na nge yina yandi kena vingila na nge me lungisa yao nge diketala lendo ni secret yina Yesaya kena kupesa beto kuvwanda ve en retard mon frère ni na début ya mvula yai qu'est-ce que Dieu veut que tu fasses ikitata nzambi kena kuvingila na nge qu'est-ce que Dieu attend de toi iki yandi kina kususa na yandi kina kuvingila alors Yesaya kina kukontinue ti beno bika muntu yina kina mavanga ya imbi yandi kubika banzila yandi na yandi kuvutuka na nzambi ya yandi samuti nzambi ya yandi ke nzambi ina kelemvu kilaka batangu nyonso pangi ya muno kwako ni kuzonza muntu yina kina mavanga ya imbi bika au début de cette année na mvula yayi ngekena kusala ba projet mingi ti mvula yayi fo mu réussir fo suya mvula yayi fo babani ya munu vwanda fo suya mvula yayi fo entreprise ya munu vwanda fo suya me mvula yayi you secret ezayi me pesa nge ti wapi diambu yina ya yimbi nge fo na kubike samuti nzambi yamba nge yandi chibenu sosa yandi mebika muntu yina kena mavanga yimbi yandi kukatuka yandi vutuka na tata nzambi kyuvu ya nene pangi ya munu wapi diambu yina kena kutula kibaka kikaku obstacle entre ngena tata nzambi objectif ya ini ya ntete
objectif ni antete lusakumunuke na maboko ya tata nzambe me wapi diambu yina nyonso yina ngeke na sosa yake na maboko ya yandi na mvula yayi me diambu eske yake na diambu ve na banzila yina vengeke diataka na mambo yina ngeke jidikaka yina kena kutula kaku to séparation entre nge na tata nzambie na mbelo yange pagi ya mungu na kumanisa diambu ya ntete ni yina ngefana kuzaba ngefana kususa na suka yayi l'obstacle qui m'empêche de m'approcher de mon Dieu wapi diambu yina kina kuvambisa mungu na tata nzambe ni yina ngeke susa poke ngevwanda kintwadi na ngekota na sekre ya Esaya ngilinda susa prosperite ve sengike muntu ya mubolo bika mubolo chino prosperite atuzegaro bonge kuvwanda ya kuzanguka na kiselo ngemeta borgi swingike zula kusala paresseux ngilinda susa prosperite ve kuzanguka mbabantu yakakache mvula yaye fomo kuzoma kwele yake diambu ya mbote me eske jina ngikina kutambula tete na babantu mingi kijunu ikeleve wapi faso tata nzambe ke kupesa ngefana kubika tete ba mambo jina ya kidi na ngikina kujachila porque tata nzambe kutula nge na ploya yande ya kupesa nge makwele jina ngikina kususa kubama samu na kujua jina tata nzambe ke nazula kupesa ngena yina ngeke na kuvingila mvula yayi pangi ya muno baya kakachi des vœux de paix oui la paix yake dia mais singike mujibi ngeke na kusosa la paix na 2022 ngeke na kubika mujibi ve ça veut dire baki kujwange un jour ngebe kwenda laba babime yanga na bame kujwange et la police ke tangange tu vas te retrouver à la maison d'arrêt ou bakela kubula ngenkuba kizunu mekukatuka donc bika tete ba mambo yina kele l'obstacle wapi jambu yina ya imbi yina Yesaya si ya nduvanda kwa kuzola zonga ngeti yayi ke imbi peut-être na nzonzolo yange ndikina sosa kizunu na makwele yange mengeke na inua kento inua mabamo mingi mwafaso baba kana kanga kizunu na makwele yange kina sosa mengebe bosi kizunu yikeleve ve beto vwanda babantu ina kikususa kizizi ya tata nzambe kikusaproche na mbelu ya beto kujata na kacha bulongo ya tata nzambe na beto kikutala ina nzambi kikujirikila nge parce que nzambi lina kufuisa mabana yandi nsonive bika nzambi selisa beto na kukatuka na mambo ya mchindu na ya imbi na beto kota na kintuadi ya makidika na yandi porque beto tala lemvo ya tata nzambi na tusakumnu ya yandi na mvule yayi zambi sakumuna mambo ya yani amen matondo na tangu yayi beto kesambila beto kekotana lusambulu nzambi ya beto na mazulu bika ngekembo sona sikwa na nyonso matondo samuchi batangu nyonso ngeke na kuzonza na kacha beto chibika tata nzambi ngesadisa beto zonza na muntu kisika yandi kele wapi jambu yina na nchima yandi wapi jambu yina na mbelo ya yandi peut-être na kati ya mapangi peut-être na kati ya inzo ya yandi peut-être na kati ya kisalu beto metambula na banzila yina ya imbi yina ngeke na kuzonza na beto chibeto bika yao pour que beto kuta en possession ya ma promesse yange ya tusakumunu yange ya yina nge bumbilaka beto samu na mvula yai tata nzambe betu bayakaka peut-être bambelu ya imbi na kisalu negligence na mamambo ya mchindo betu kina sosa kuzanguka tata nzambi sadisa beto bayakaka peut-être betu kina jate tete na kacha luvuno na kacha kutunga mapangi na kacha ya kitantu na kacha mamambo ya mchindo ba praktiki ya imbi tata nzambi mewapi mchindo betu na kota na kutambula yina ngeme kubikila beto samu na lemvu yange Yesu jindu sa muntu na muntu katula beto na bitezo yina bika bubu ya vwanda lusambulu ya muntu na muntu jindu sa beto musi na musi tata na baku sa beto imbi ya beto samu chibeto katuka na banzila yina ya imbi na beto kota na kintuadi ya makedika na nge tata nzambe sadisa beto matondo na nyonso
na bika pe mvula yai vanda mvula ya kidzunu ntete ya nunguno na ntadisi ya bantontolo nyonso ya banwanu sunu nyonso yina mutanto me kukubikila beto samo chibeto kuvanda tamanange kiminu ya beto kubwa siamisa kiminu ya beto sungi kama vanga ya beto tuadisa beto na longa beto ngemusi bika nge yamba muntu na muntu babantu yina kena kudzwa engagement tata nzame na kubika banzele bao ya imbi na kulanda nge yaba bao na pesa na muntu lulendo na kujata kintwadira nge matondo bika Yesu Kristo mvula ya ivanda mvula ya nunguno samu na beto mvula ya lusakumuno mvula ya kintwadira nge bika nkumbu yange kukembo swa o tata nzambe betu kena kujekudila nge suka yai chivanda pena muntu na muntu jata na mantwale yange na lungisa tata nzambe lemvo yange na yina betu melomba nge samu na mvula yai betu mekota deja na mvula yai chilungisa bansilu yange bika nkumbu yange kembo swa amen Amen. papangi kachina Kristo yina mebikana kaka ni kuvutula beno matondo samu na patience ya beno nzambi vwanda na beno na kilumbu yai yandi sakumuna beno na betu kila kuzonza diaka bika mvula yai vwanda mvula ya lemvo ya lusakumunu ya kijenge na ya kiese na muntu na kisalu ya beno na makande ya beno na bayinzo na banzila ya beno zambi vwanda na beno bika na tangu yai beto jimbila kibuku ya nzimbu na beto kina kusukisa lukutakani ya beto tonda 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 Yesu tonda nzambi moyami vokangeye konganani wakakalendai bijila se tonda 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 Yesu tonda nzambi moyami vokangeye konganani wakakalendai bijila se bika beto sambila matondo na nyonso bika mkumbu yange kembuswa betu kena kukijekula diaka na maboko yange mwela peve mvimba ya beto bika tata nzambi nge jata na nge nata muntu na kubanda kilumbu yai bika nge tata nzambi teki na mantwala ya muntu matondo na nyonso pena kusukisa tata nzambi lambula maboko yange samu na kusakumuna bayange kinzambi ya mpungu sakumuna tibundu yange na kukeba tibundu yange genzambi ya mpungu bangumuna kizizi yange na ntadisi abao pepesa bao kiyenge genzambi ya mpungu kenzorila tibundu yange kizizi yange na kupesa bao kiyenge na nkumbu ya Yesu Kristo amen. Amen. Beto memanisa kilokula beto na bonne journée à toutes et à tous. Merci. Okay.